Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wa lahu ajruhu inda rabbih wa la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah kuliah kita pada malam ini saya akan terangkan konsep ihsan. Konsep ihsan. Ihsan yang disebut oleh Rasulullah dalam hadisnya, Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Supaya kita dapat kepahaman yang jelas, perlulah kita ingatkan sejarah, latar belakang sejarah hadis yang tersebut. Mungkin tuan-tuan sudah mendengar di sana sini mengenai latar belakang hadis sejarah hadisnya. Pada satu ketika Jibril datang menemui Rasulullah SAW menyerupa seorang manusia. Lalu Jibril mendekati Rasulullah, duduk di depan Rasulullah sehingga dikatakan lutut Jibril kena kepada lutut, kedua lutut Rasulullah SAW. Jibril bertanya, yang pertama, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, bagi tahu aku apakah Islam. Maka Rasulullah menjawab dengan rukun Islam yang 5. Bila Rasulullah menjawab dengan rukun Islam yang 5, maka Jibril kata, sadaqta, betul. Betul, jawapan untuk betul ya Muhammad. Kemudian Jibril tanya yang kedua, wa mal iman, akhbirni anil iman. Ceritakan kepada aku ya Muhammad, apa itu iman. Maka Rasulullah jawab, iman itu dengan rukun iman yang 6. Bila Rasulullah jawab dengan rukun Islam yang 6, maka Jibril kata, sadaqta, betul. Jawapan itu betul ya Muhammad. Lepas itu Jibril bertanya, akhbirni anil ihsan. Ya Muhammad, bagi tahu aku apa itu ihsan. Maka Rasulullah menjawab, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda. Ihsan itu ya Jibril, engkau beribadat kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Jika engkau tidak terasa lagi seolah-olah melihatnya, engkau akan terasa Allah sentiasa melihat engkau. Puan Jibril kata, sadaqta. Kemudian akhir sekali Jibril bertanya, masa ya Muhammad, bila berlakunya hari kiamat. Maka Rasulullah jawab, ma mas'ul bi'a'lam minas sa'il. Tidaklah orang yang ditanya lebih tahu daripada orang yang bertanya. Lalu Jibril bertanya, wa ma asratuha,
Kalau begitu apakah tanda-tanda hari kiamat itu? Jadi mengenai hari kiamat ini kita sampingkan dulu, kita lihat, kita kaji, kita fahami tentang Islam, iman dan ihsan. Sesudah itu Jibril pun menghilang. Jibril pun hilang dari majlis itu. Ketika itu Rasulullah dikerumuni oleh ramai sahabat. Lalu Rasulullah tanya kepada Sayyidina Umar, "Wahai Umar, kau tahu tadi siapa yang bertanya-tanya kepada aku tadi?" Sayyidina Umar kata, "Wallahu wa rasuluhu a'lam." Allah dan Rasulnya saja yang lebih tahu. Maka Rasulullah menegaskan kepada Sayyidina Umar, didengar juga oleh sahabat yang lain, itulah Jibril datang kepada kamu untuk mengajarkan agama kamu, untuk mengajarkan asas agama kamu. Daripada sinilah tuan-tuan, seluruh ulama Islam mengijma'kan bahawa asas agama Islam itu 3. Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6, dan ihsan anta ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sepatutnya kita tahu ya, setiap orang Islam sepatutnya kita tahu asas agama Islam. Kalau tuan-tuan ada kitab yang diterbitkan oleh Jakim, kira-kira 40 tahun dulu mungkin di masjid ini ada Muqaddimah Mastika Hadis. Muqaddimah Mastika Hadis. Dalam kitab Muqaddimah Mastika Hadis yang diterbitkan oleh Jakim ini, kira-kira 40 tahun dulu ada satu tajuk, tajuknya apa? Rukun agama Islam. Rukun agama Islam 3. Islam, iman dan ihsan. Tuan-tuan boleh baca dah sana ya. Kitab apa? Muqaddimah Mastika Hadis. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tentang Islam kita pelajari. Nak kata pandai-pandai lah, nak kata faham dan faham. Tentang iman juga kita pelajari ya. Tetapi tuan-tuan, tentang ihsan ada tak kita pelajari? Kita tak ada pelajari, tak ada fahami tentang ihsan. Jadi seolah-olah ya, umat Islam ni dilihat dari segi apa? Asas agama Islam yang 3 sudah bincang. Patutnya 3, 2 saja. Inilah guru saya kata ya, orang buat tungku masak dulu di kampung dengan pelanggan besar tu tungkunya 3. Sekarang 2 saja. Mana tak terbalik. Itu kata guru saya ni dah tua, murid-muridnya pada tua-tua, jadi nak lebih faham itulah. Asas agama Islam 3, kita guna 2, maka terbaliklah apa itu agama itu, maknanya tak sempurna. Kerana itulah tuan-tuan, malam ini saya nak terangkan apa konsep ihsan ni. Sebelum itu, kita marilah lihat bila seseorang umat Nabi Muhammad itu sampai kepada Islam, sampai kepada hakikat Islam, maka dia jadi seorang Muslim. Min simlam min muslimun. Bila sampai kepada hakikat iman, maka orang tersebut dipanggil mukminun. Jadi antara Muslim dengan mukmin
mukmin itu lebih tinggi derajatnya, kedudukannya di sisi Allah. Dimulai dengan muslim, kemudian meningkat lagi kepada mukmin. Kemudian kalau sampai tingkat ihsan, jadi muhsin. Jadi muslim di bawah, di tengah-tengah mukmin, di atas sekali muhsin. Jadi kalau kita tak belajar ilmu ihsan, bolehkah kita jadi seorang muhsin? Tentu kita tak mungkin boleh menjadi seorang muhsin. Macam mana kita boleh jadi seorang muslim? Kerana kita mempelajari Islam. Macam mana kita boleh menjadi seorang mukmin? Kerana kita mempelajari dan mengamalkannya. Maka begitulah, kalau kita pelajari, amalkan tentang ihsan, kita akan sampai ke tingkat ihsan, maka kita menjadi seorang muhsin. Jadi seorang muhsin ni tuan-tuan, kedudukannya tertinggi, sangat tinggi, ya? Yang dua lagi itu di bawah. Apa kelebihannya? Kelebihannya disebut di dalam Quran, ya? Ayat 56 surah Al-A'raf, ujung ayat 56 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Disebut dalam Quran sekali saja, ya? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Disebut dalam Quran berapa kali? Sekali. Apa maksudnya? Sesungguhnya rahmat Allah yang lengkap itu sangat hampir kepada golongan muhsinin. Jadi kalau kita sampai ke tingkat mukmin, kita tak dapat apa yang Allah janjikan. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Itu yang pertama, tuan-tuan. Bila kita sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muslim, bilangan banyaknya disebut muhsinun, muhsinin, maka kita akan dikurniakan oleh Allah rahmat yang lengkap. Yang muslim, mukmin tak dapat. Allah tegaskan, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Mukmin dapat juga, tapi muslim dapat juga, tapi tidak seperti rahmat yang Allah kurniakan kepada golongan muhsin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita selalu diajar sifat ikhlas, amanahnya ikhlas, ya? Sifat hati yang ikhlas, amalan yang ikhlas. Amalan yang terbaik hanya boleh dilakukan oleh golongan muhsin, oleh mereka yang sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Barulah hatinya jadi hati ikhlas, amalannya ikhlas, ya? Kalau buat amalan menjadi sebaik-baik amal, sifat kehambaannya sempurna, pergantungan hatinya kepada Allah sempurna, takwa tawakalnya sempurna, hatinya bersifat dengan sifat-sifat yang terpuji, ya, bersih daripada sifat-sifat yang tercela, hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi saya bacakan satu ayat ni dalam mukadimah kuliah tadi, satu ayat daripada surah Al-Baqarah, yaitu ayat 112. Ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Perhatikan. Bala man aslama wajhahu lillah
wa huwa muhsinun, bukan mukminun, bukan muslim. Wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ada 4 kelebihan yang Allah sebut dalam ayat ini bagi seorang yang sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Apa kelebihan yang 4 ini? Pertama, bala man aslama wajhahu lillah. Pertama tuan-tuan, ya, berjaya orang yang sampai tingkat ihsan ini, berjaya sebenar-benar berjaya menyerahkan diri zahir dan batin menjadi hamba Allah. Jadi kalau kita tak sampai tingkat ihsan, tak jadi seorang muhsin, kehambaan kita tak sempurna. Siapa yang kehambaannya sempurna? Nabi Muhammad, sehingga disebut ya di dalam surah Isra ayat pertama ya, ketika Allah ceritakan bagaimana Allah israkan Nabi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang mengisrakan hambanya, yaitu Muhammad SAW. Manusia siapa saja yang dapat title hamba, ini manusia paling mulia di sisi Allah. Seperti Nabi Muhammad, seperti Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Jadi yang pertama ya, orang yang sampai derajat ihsan ni, kelebihannya apa? Berjaya menyerahkan diri zahir dan batin menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Kan kita ada berdoa tuan-tuan ya. Saya diajar oleh guru saya ya. Murid-murid dia pun diajar ya. Berdoa apa? Ya Allah, Engkau jadikan diri aku ini sebagai hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu. Saya diajar begitu. Jadi yang pertama, kita akan berjaya menjadi hamba Allah zahir batin kita. Maka tercapailah tujuan Allah menjadikan kita sebagai manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tak ciptakan jin dan manusia. Aku tak ciptakan jin dan manusia melainkan supaya jin dan manusia itu menjadi hamba-Ku. Kita boleh jadi hamba Allah sebaik-baiknya bila kita sampai ke tingkat ihsan. Kalau setakat mukmin saja tak jadi, kecuali mukmin yang sampai kepada hakikat iman. Itu boleh di dalam surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mu'minuna haqqan ni mukmin yang sampai pada hakikat iman. Inilah sebenarnya orang muhsin ya. Supaya kita faham ya, maka Allah terangkan. Jadi kalau seorang mukmin itu ya sampai ke tingkat hakikat iman, bila sampai ke hakikat iman jadi seorang muhsin. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Seorang sahabat tuan-tuan yang dikenali oleh Rasulullah karena kehebatan kewarakannya, dikenali oleh sahabat-sahabat, bernama Harithah bin Malik.
Satu hari ketika Rasulullah jumpa Harisah, Rasulullah tanya, "Kaifa anta ya Harisah? Bagaimana imanmu sekarang ya Harisah?" Maka Harisah menjawab, "Amantu billah haqqan ya Rasulullah." Aku beriman sampai kepada hakikat iman ya Rasulullah. Maka Rasulullah bersabda, "Ya Harisah, wahai Harisah, inna likulli syai'in haqiqatan." Ya Harisah, tiap-tiap sesuatu itu ada hakikatnya. Wa ma haqiqatu qaulika? Apakah hakikat pengakuanmu yang kau kata amantu billah haqqan? Lalu Harisah berkata, "Ya Rasulullah, azabat nafsi anid dunya." Ya Rasulullah, yang pertama sekali aku rasa nafsu aku dah tak mau dunia dah, tak mau pandang dunia. Fa ashartu layali, malam aku banyak berjaga tahajud dia. Wa atmamtu nahari, siang aku berpuasa. Sehingga ya Rasulullah, ta'anni anzur ila ahli nar wa ahli jannah. Sehingga ya Rasulullah, kadang-kadang aku macam nampak penduduk surga sedang menikmati berbagai nikmat dan penduduk neraka yang sedang disiksa. Apa kata Rasulullah? "Sadaqta anta ya Harisah." Kalau itu betul ya Harisah, imanmu sampai pada hakikat iman. Mudah-mudahan kau kekallah imanmu begitu ya Harisah. Jadi cerita ni tuan-tuan, kalau seorang yang beriman itu sampai pada hakikat iman, juga dia seorang muhsin. Jadi karena itulah tuan-tuan, kelebihan seorang muhsin ini yang pertama tadi, dia dapat menyerahkan diri zahir dan batin kepada Allah, menjadi hamba-Nya. Memang kita diajar, kalau kita belajar tasawuf, diajar berdoa, munajat kepada Allah. Munajat itu kita berdoa, kita merasa hampirnya Allah kepada kita. Ya Allah, Engkau jadikanlah aku seorang hamba-Mu yang sempurna zahir dan batin. Hampirkanlah diriku zahir dan batin kepada Engkau ya Allah. Jadi ini yang pertama. Ciri yang kedua, orang yang sampai derajat ihsan ini diakui oleh Allah, wa huwa muhsinun. Nak jadi hamba Allah sebenarnya mesti dia seorang muhsin. Tak cukup dengan mukmin, kecuali mukmin yang sampai pada hakikat iman. Karena sampai pada hakikat iman itu sebenarnya seorang muhsin. Yang ketiganya apa dia? Falahu ajruhu inda rabbih. Bagi orang tersebut pahalanya disimpan oleh Allah. Orang sampai tingkat ihsan itu tuan, amalan-amalan baiknya tak diketahui oleh malaikat. Syaitan pun tak tahu. Syaitan tak boleh rosakkan amalan orang yang sampai tingkat ihsan. Malaikat pun tak boleh catatkan, tuliskan kebaikan orang yang sampai tingkat ihsan. Karena itu Allah sendiri yang simpan. Maknanya akaun amalan orang yang sampai ke tingkat ihsan ini di tangan Allah. Allah sendiri yang urus. Sebagai apa? Sebagai satu penghormatan sebaik-baiknya. Coba bayangkan tuan-tuan, yang besok di akhirat Allah sampaikan. Allah yang menyampaikan akan dipukul. Saya diberitahu orang dapat pangkat, derajat kebesaran dulu lah, sekarang saya tahu derajat kebesaran yang tinggi-tinggi itu saja yang dipanggil istana disematkan oleh sultan. Yang rendah-rendah itu katanya EDO atau DO yang disematkan, panggil kat pejabat daerah. Jadi itulah maknanya tuan-tuan, bila sampai tingkat ihsan ni, hati orang itu jadi ikhlas, amalannya ikhlas,
Orang yang berhati ikhlas, yang beramal, amalan jadi sebaik-baik amal, pahalanya disimpan oleh Allah secara langsung. Falahu ajruhu inda rabbih. Ada sebuah hadis kursi. Hadis ini pun sudah pernah saya sebutkan dalam kuliah-kuliah saya di sini. Bila Jibril bertanya kepada Allah, "Ya Allah, apa itu ikhlas?" Karena Nabi Muhammad tanya kepada aku tak tahu. Maka Allah berfirman, "Al-ikhlasu sirrun min asrari awda'tuhu fi qalbi man akhbabtuhu min ibadi fala yadla'uhu malakun fayuktabahu wala syaitanun fayubsidahu." Ikhlas itu ialah satu rahsia daripada berbagai rahsia aku yang aku lempahkan ke dalam hati orang-orang yang aku kasih dari kalangan hamba-Ku. Tak ada malaikat yang tahu. Karena itu malaikat tak boleh catatkan kebaikan orang berhati ikhlas. Syaitan juga tak tahu. Karena itu syaitan tidak boleh merosakkan amalan orang yang berhati ikhlas. Jadi tuan-tuan, ini apa itu kelebihan orang yang sampai derajat ihsan. Akhir sekali Allah sebutkan, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Hidupnya bahagia, sebenar-benar bahagia, zahir dan batin, dunia dan di akhirat. Wala khaufun, tidak ada apa juga yang menakutkan orang tersebut, dan tidak berduka cita, tak ada yang disusahkan. Maknanya bahagia. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Dalam ayat yang lain, tuan-tuan, siapa yang disebut oleh Allah wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, jawabannya ialah para wali Allah. Dalam surah Yunus, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ketahuilah sesungguhnya para wali Allah itu la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak rasa takut, tak ada apa yang menakutkan mereka, dan mereka tak susah hati. Ini wali Allah. Jadi dengan sendirinya kita tahulah kalau nak jadi wali Allah, mesti kita sampai ke tingkat ihsan. Ya. Karena orang yang sampai ke tingkat ihsan, antara lain artinya apa? La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Pasal apa? Tak ada yang ditakuti dan tak berduka cita. Karena hati orang yang sampai ke tingkat ihsan, hati para wali itu hanya takut kepada Allah. Hanya takut kepada Allah. Kemudian kenapa tak susah ni? Kerana hatinya bergantung kepada Allah yang maha sempurna. Ya, tawakalnya itu sempurna, takwanya sempurna, tawakalnya sempurna. Sebab itu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tuan-tuan dan puan sekalian, sangat penting untuk sampai ke tingkat ihsan, kita mesti pelajari apa itu ihsan. Yang Nabi kata, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi kita pahami seterusnya, apa maksud Nabi. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah melihatnya. Tuan-tuan ada pernah melalui pengalaman seperti ini tak? Seolah-olah melihat Allah ni. Ada? Mungkin jawabnya tak ada, ya? Jadi kita pahami apa makna seolah-olah melihat Allah ni. Ya. Pertama, tak melihat dengan mata kepala, kita tak nampak zat Allah. Memang itu adanya dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikul absar. Zat Allah itu tak ada ditengok, tak ada dilihat oleh mata kepala makhluk. Ya, malaikat Jibril ke di langit pun tak nampak zat Allah. Ya. Dengan mata hati, dengan pandangan mata hati,
pandangan roh pun tak boleh nampak zat Allah. Ya. Apa maksud seolah-olah melihat Allah? Maksudnya ya, hanya terasa wujudnya Allah, terasa wujudnya Allah yang begitu nyata. Wujud Allah itu kita rasa di dalam rohani kita dan dalam jasmani kita. Kedua-dua aspek jasmani dan rohani kita rasa wujudan Allah itu, sehingga disebut oleh Rasulullah seolah-olah melihat Allah. Maksudnya tidak dapat dilihat dengan mata kepala, tak dapat dilihat oleh pandangan hati, pandangan roh. Kalau kita nak ambil contoh-contoh dalam Quran, manusia yang dikurniakan oleh Allah seolah-olah melihat Allah ini antara lain ialah Nabi Musa. Nabi Musa diperintah oleh Allah meninggalkan Bani Israel, pergi ke Bukit Tursina seorang-seorang diri. Selama berapa? 40 hari, 40 malam. Tak makan, tak minum. Ya? Ini yang disebut dalam surah Al-Arab. Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa'adna Musa salasina laylatan wa atmamnaha bi asrin fatamma miqatu rabbi arba'ina laylah. Kami janjikan kepada Musa alaihissalam bahawa kami akan kurniakan kepadanya kitab Taurat. Sebelum itu mestilah Nabi Musa alaihissalam meninggalkan Bani Israel, pergi ke Bukit Tursina selama 30 hari 30 malam. Wa atmamna bi asrin, kemudian kami tambahkan lagi dengan 10 hari 10 malam. Fatamma miqatu rabbi arba'ina laylah. Genaplah masa yang Tuhannya Allah tetapkan selama 40 hari 40 malam. Apa yang berlaku? Falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Maka apabila Musa telah habis menjalani masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah selama 40 hari 40 malam, Tuhannya Allah bercakap-cakap kepada Nabi Musa. Allah bercakap dengan Nabi Musa. Wa kallamahu rabbuh, ya. Qala, maka ketika itulah Nabi Musa ambil peluang munajat kepada Allah, mohon kepada Allah. Qala rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, bagilah peluang aku nak tengok zatmu dengan kedua-dua mataku. Qala lan tarani. Maka Allah jawab dengan firman-Nya, ya Musa, engkau tiada akan dapat melihat aku dengan kedua-dua matamu. Ya. Walakindur ilal jabal. Akan tapi ya Musa, engkau renungkan Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Engkau renungkan sebaik-baiknya. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalau Bukit Tursina itu tetap wujud, bagaimana engkau renung sekarang, nescaya engkau boleh melihat aku dengan kedua matamu. Apa yang berlaku, tuan-tuan? Yang berlaku ialah Nabi Musa dikurniakan Allah seolah-olah melihatnya saja. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan, menampakkan, apa yang dinampakkan oleh Allah? Tanda, bukti-bukti yang menunjukkan kewujudan zat Allah, yang tak ada sesuatu yang serupa dengannya, yang maha suci. Menurut siapa? Bukit Tursina yang ada dakka, menjadikan Bukit Tursina itu hilang, lenyap. Wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa lalu jatuh tersungkur pingsan. Ketika tersungkur pingsan itulah Nabi Musa
dapat merasa kewujudan Allah. Itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, seolah-olah melihat Allah. Apa yang saya terangkan ni mungkin perlu saya jelaskan lagi. Begini begini. Kita dapat mengenal Allah di dalam ilmu tauhid dengan dua dalil. Satu, dalil ayat Quran, hadis-hadis Nabi, hadis Qudsi. Ini dalil nakli, dalil yang disunting, yang dinakal daripada Quran, daripada hadis Qudsi. Keduanya dalil akli. Dalil akli ini apabila kita melihat apa juga kejadian, ya, dengan mata kepala kita, ya, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Kemana saja kamu lemparkan pandangan mata kamu, nescaya kamu merasa wujudnya Allah. Ini dalil akal, dengan melihat zahir kejadian. Untuk mendapat pengalaman seolah-olah melihat Allah ini, mesti kita melihat dalil yang tersirat dalam semua kejadian dengan pandangan hati, dengan pandangan roh. Jadi pandangan hati, pandangan roh itu boleh melihat, ya, tanda-tanda kewujudan Allah yang tersirat di dalam semua kejadian. Ini kita perlu faham, tuan-tuan, faham apa? Kejadian yang kita nampak ini dinamakan alam mulki, alam zahir, alam nyata. Dalamannya itu dinamakan alam malakut. Macam kita, ya, jasad ini alam, ini ajsam, jasmani, aspek jasmani kita. Dalamannya aspek rohani. Mau kejadian ini dua lapis, macam tiang batu, ya, kita nampak batu saja, dalamannya itu ada. Coba kita baca ayat terakhir di surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Maha suci Allah, di dalam genggaman kodrat iradahnya malakut tiap-tiap sesuatu. Tiap-tiap sesuatu ini yang kita nampak, malakutnya tak nampak. Nak nampak tiap-tiap sesuatu dengan mata kepala, nak nampak malakutnya dengan pandangan roh, pandangan hati. Pandangan mata mudah kita guna, pandangan roh, pandangan hati susah kita nak guna. Nabi Musa nak guna pandangan hati dia, pandangan roh dia, kena tinggalkan Bani Israel, duduk seorang di Bukit Tur Sina 40 hari 40 malam, tak makan, tak minum. Di mana boleh 40 hari 40 malam matilah Nabi Musa. Ashabul Kahfi 309 tahun, tak mati. Itu Ashabul Kahfi 309 tahun, baju pun tak koyak. Anjing dia pun duduk. Anjing Ashabul Kahfi ini jaga pintu untuk hidup 309 tahun, tak makan, tak minum. Anjing pun ini baru 40 hari 40 malam, ya. Nabi Al-Uzair 100 tahun. Dia rasa macam bersandar dekat pokok itu, sekejap buka mata, rupanya 100 tahun. Jadi tuan-tuan, Nabi Musa ini dikurniakan oleh Allah pengalaman seolah-olah melihat Allah kerana, ya, berbagai hijab yang melindungi pandangan roh, pandangan mata hati Nabi Musa diangkat oleh Allah. Jadi pandangan hati, pandangan roh Nabi Musa nampak tanda-tanda kewujudan Allah. Ketika itulah Nabi Musa, ya, berada dalam keadaan seolah-olah melihat Allah. Kita pun begitu juga. Kalau berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh kita diangkatkan oleh Allah, kita nampak
tanda-tanda kewujudan Allah di alam malakut, kita pun akan merasa seolah-olah melihat Allah. Jadi itulah dimaksudkan seolah-olah melihat Allah. Anta Allah ka'annaka tarahu. Kita dengar bang sebentar, nanti kita sambung sekejap. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung sebentar tuan-tuan ya. Jadi Nabi Musa itu dikurniakan oleh Allah berbagai hijab yang melindungi pandangan roh, pandangan hatinya diangkat oleh Allah. Karena itu Nabi Musa dapat melihat tanda-tanda kewujudan zat Allah yang tersirat di Bukit Tursina dan kejadian sekitar. Apakah hijab ini tuan-tuan? Hijab ini yang besarnya ada 5. Pertama, hijab syaitani, hijab syaitaniah, hijab yang dibangsakan oleh syaitan. Rasulullah bersabda, laula anna syayatina yahumuna khawla qalbi bani adam lanadaru malakutas samawati wal ard. Kalaulah syaitan-syaitan itu tidak berkerumun di keliling hati anak Adam, nescaya pandangan hati anak Adam itu nampak alam malakut di langit dan di bumi. Ini pertama. Yang kedua hijab syahwat, berbagai keinginan kita, nafsu kita. Yang ketiganya hijabul kaun. Hijabul kaun ialah alam nyata. Hijabul kaun ini menghijab kita, kita tak boleh nampak malakutnya. Kita nampak zahirnya, tak nampak malakutnya. Ini hijabul kaun ini. Kemudian yang keempatnya hijabul qaflah. Hati kita tak ingat Allah, hijab juga. Akhir sekali hijabul maksiat. Hijab kerana dosa-dosa kita. Ini yang besar. Macam Nabi Musa tadi, semua hijab ini diangkat oleh Allah. Maka dengan itu roh Nabi Musa nampaklah tanda-tanda kewujudan Allah yang berada di alam malakut. Nabi Ibrahim pun dikurniakan oleh Allah perkara yang sama tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan roh Ibrahim alaihissalam malakutas samawati wal ard. Dalil-dalil tanda-tanda kewujudan Allah yang berada di alam malakut, di langit dan di bumi. Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang yang yakin. Sebab itulah tuan-tuan, saya pernah terangkan di sini dalam kuliah kita dulu kita dikehendaki Allah bukan hanya beriman. Sesudah beriman kita dikehendaki yakin. Bukan saja beriman, tapi dikehendaki yakin. Bila kita sampai ke tingkat ihsan, maka kita sampai ke tingkat yakin. Dalam surah Baqarah awal-awal itu, ayat yang berapa ayat? Ayat yang kedua sampai yang kelima itu pun ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna iman. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinuna. Yuqinun itu yakin. Sesudah beriman kita dikehendaki Allah yakin. Sebab itu sesudah kita sampai tingkat iman, kita jadi seorang mukmin. Sepatutnya kita sampai tingkat ihsan, barulah kita menjadi seorang yang yakin. Sebab itu di dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ardi ayatun lil muqinin.
di dalam bumi itu, yaitu di alam malakut bumi ini, terdapat tanda-tanda kewujudan Allah yang dilihat, yang dapat disaksikan oleh orang-orang yang yakin. Ya. Jadi tentang sekat inilah insyaAllah kita sambung keterangan tentang ihsan ini dalam kuliah akan datang. Saya fikir malam ini saya jelaskan dari segi asas kepahaman tentang ihsan yang sangat penting untuk kita fahami. Mudah-mudahan kita disampaikan oleh Allah suatu masa nanti ketika ihsan menjadi seorang muhsin. Sesudah kita beriman, kita menjadi seorang yang yakin. Allah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, waghfir lana warhamna, waghfir lana warhamna, wa li abaina wa ummahatina, li ikhwanina, li akhwatina, wa li mu'allimina, li masyayikhina, wa li dhil huquqil walidina alaina, wa li muslimina muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa la taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil qararat al-bayda. Allahumma ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ahad. Allahumma a'inna bil qur'an istiqamata ala syari'atil qararat al-bayda. Allahumma taqabbal alaina akmal al-butur wasrah sururuna masyurur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi adhar wasfil ahyar. Salli tasman katsiran ya arhamar rahimin. Allah ya Allah ya Rahman Rahim. Wa ya hadiyan mudillin wa ya nasiral muslimin wa ya rahmatul du'afa wal masakin. Ij'alna min awliyaikal muttaqin wa khsurna fi jumratil muqarrabin warzuqna khairal min syarril kaunain. Rabbana atina fid dunya hasanah